tayo doon sa may New York. Yan, New York daw. New York daw. Hello, New York. Wow. May lumilipad. Hey guys, for today's vlog, papasyal ko kayo sa New York City kung saan matatagpuan. Go, go! Vlogger. Sana all vlogger. Upo na! Ayun yung dapat sa New York. Pero kumay ka man, wala kang kapit. Ayun na? Busy? Sipal na pala. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. May sa fountain. Hey guys, welcome back to our YouTube channel.